thib ib thiab thib ob na. Ho tus no ces yog lub zos ob, tus pem no ces lub zos thib nyuj peb na, tau zaim plaub. Ces txuas ntxiv no thov caw ib tsoom niam txiv sawv daws thiab mas tus tswv peb sawv daws npaj siab ke, peb los saib mas tus tswv yuav tso zaim rau lawv, tam sim muab khoom plig. Tam sim nej pom no ces yog zaim nyiaj na, pab yeej thib ib Nruab Hluas na. Txuas ntxiv no ces pab yeej thib ob. Ntxiv no ces pab yeej thib peb. Thaum kawg no pab yeej thib plaub na. Pab yeej thib ib Nruab Hluas ces nyiaj ces tau 1 triệu rau na. Pab thib ob tau 1 triệu, pab thib peb tau 700, pab thib plaub tau 500 xwb. Sawv daws zoo siab na, nkuaj tes na. Ua tsaug ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, xav rau nej cov Nruab Hluas vam thiab cia siab tias lwm xyoo yuav rov qab ntsib nej dua thiab. 66 las muaj plaub zaim na. Plaub zaim ces muaj nyob nyig mas twg, ces thov caw cov muaj me raws li peb yuav nyeem tawm no los txais khoom plig na. Tus yeej thib ib nyob rau ntawm pab Laub Pas 60 los 65 no ces yog tus Tiav Ntxoov Thoo Npaj na, thov caw Tiav Ntxoov Thoo Npaj tawm los tim no. Tus yeej thib ob ces yog Txam Xeem. Txuas ntxiv no ces faib khoom plig na. Raws li nej pom no tus faib ntej kiag no ces tus Laub Pas yeej thib ib nyob rau ntawm cov 60 txog 65 kiv na. Tus no ces tus thib ob na, tus yeej thib ob nyob rau lub xyoo tshiab xyoo no. Tus no yog tus yeej thib peb. Thiab tus thaum kawg no yog tus yeej thib plaub. Leej twg thaij duab ces thaij duab na. Zoo siab na, zoo siab rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab nej cov uas Laub Pas rau peb sawv daws muaj kev lom zem na. 65 txog 70 na. Tus yeej thib ob yog Npeej xeem Vwj dab teej. Tus thib plaub yog, tus thib peb yog Xeeb xeem Vaj Thoo Tw na. Zaim 65 70 no ces peb muaj peb zaim xwb. Raws li peb tau hais tseg ces muaj plaub zaim tab sis cov tib neeg tuaj Laub Pas tsis txhij tsis txhua raws li tau hais tseg ces muaj peb zaim xwb. Ces txuas ntxiv no thov caw mas tus tswv mus faib khoom plig rau na. Tiav Ntxoov no rov qab tau ib zaug qhov thib ib thiab vim rau qhov tias nws Laub Pas rau ob hom no. Hom no ces hom hnyav, nws yog nyob rau hom sib tab sis nws nce mus Laub nrog rau hom hnyav si nws los kuj yog yeej thiab. Ua tsaug rau sawv daws nej na.